ana to sitaranaka tong kunah layu tonni sungi sungam paatalan buan lako makalima ana tong bendan ni Dukaya kecamatan Rempon pakalako tong bendan ni kelurahan Rempon lako makalima ana tong bendan ni daerah Bulawanna Kabupaten Tanah Toraja paka-pakala kotong dan ni Tony Pope Bosena Lembang temai pantan buutu jomai bana Lembang lako makalima ana temarasan numpeti nai ka daerah Bulawanna Sulawesi Selatan